Di bawah hangatnya mentari pagi, Budi dan ayah asyik bermain pasir di pantai. Keceriaan mereka berlanjut saat berenang bersama di laut. Tergoda air dangkal, Budi berenang sendirian tanpa pengawasan. Kaki Budi kram, panik, dan ia tenggelam ke dalam air. Budi tenggelam tak berdaya, terombang-ambing di lautan. Ayah yang tak melihat Budi, panik dan berusaha mencari. Ayah berenang dengan sekuat tenaga mencari Budi. Tak kenal lelah, ayah menyelam mencari Budi di lautan. Akhirnya, ayah menemukan Budi di dasar laut. Ayah membawa Budi ke daratan. Segera, ayah memberikan nafas buatan kepada Budi. Batuk dan air keluar, Budi sadar dan melihat ayah. Budi dan ayah berpelukan erat dengan penuh rasa syukur.